El Parque Nacional Los Arrayanes, un bosque único en el mundo. El Parque Nacional Los Arrayanes, ubicado en la península de Quetrigüé, cerca de Villa La Angostura, protege un bosque singular compuesto casi exclusivamente por ejemplares de la especie Mirceugenia apiculata, arrayán. Fue declarado Parque Nacional de forma independiente en el año 1971, destacando su valor ecológico único.